Ekj well hia nich lange Opninj haben, ekj well hia een poa Varschen, ekj sach no Troostvarschen. Un ekj funk eene en John Kapitel 16, Varsch 33. Daut es fa John Farren, Henry Fries, kunn bät een Troostvarsch metjäwen. Jo, John Kapitel 16, Varsch 33. Ekj well hia een Varsch läsen, dan well ekj noch een Reema eenen nämen. Daut sajcht hia: Daut hab ekj junt aula doawäajen jesajcht, daut jie en mie Fräd haben. Gott sajcht, wie sellen Fräd haben en am. Un hee sajcht hia: En dise Welt hab jie Angst. Wie weeten daut väle Mol, wan wie schwoare Tieden derchgonen, dan eensmol kjemt eene Angst derch. Ekj stal mie emma soo väa, eene Krankheit uk, wan eena weet, daut kaun eene jefäadliche Krankheit sennen, de Angst kjemt doa noch mol mank. Un dit es waut hee sajcht: Hia en dise Welt hab jie noch mol Angst. Oba siet jetreest. Ekj hab jäajen dise Welt jewonnen. Hee haft de Welt jewonnen, Jesus. Aules waut wie brucken, ons opp am veloten. Un dan woa wie ons nich aufschmäaren. Un de näakjste Varsch es hia en Reema Kapitel 5, Varsch 1. Wiels wie derch dän Gloowen jerat jeworden sent, hab wie Fräd met Gott derch onsen Harn Jesus Christus. Dit bät Varsch well ekj bloos noch een kjlien bät met doonen. Ekj well et hia nich too lang moaken, oba falls soo eena jlikjt to treesten Menschen, wie sent en de Kjoakj, wua wie ons kjennen om sikj, eena fa dän aundren bäden un halpen, nich? Ekj denkj doa bloos aun, een Mensch haud mie mol dit jesajcht, daut hab ekj kjeenmol vejäten. Hee wia een willa Maun, ekj kjan am emma doa en Corpus. Hee säd, hee haud en Drugs jeläft un jesopen. Oba opp eemol haud hee een Accident jehaut, dan sien Kjriez vebrukt, kunn hee nich mea sien Kjriez brucken. Unjascht Enj kunn hee nich mea brucken. Dan säd hee, hee haud ea nuscht von de Kjoakj jewult. De Kjoakj wia bie am emma sea weinich wieet jewast. Oba sajcht hee, aus daut passieed, na, dan wort ekj aun de Kjoakj wada doch mea wieet, aus hee jedocht haud. Hee säd, aul dee, waut ieescht siene Frind wieren, jo, dee hauden nuscht mea von am jewult. Hee säd, daut hauden see nich met am bodren jewult, met een Foastool. Oba hee säd, dan wia hee en de Kjoakj, dee bodren sikj met am. Sajcht hee, von doa aun jlikj ekj Kjoakj. Hee sajcht, ieescht ea wia bie am de Kjoakj nuscht wieet jewast, oba von doa wia nu de Kjoakj väl wieet. Un ekj jleew, daut es, woo wie sellen aus Kjoakj ons oppbuen, om sikj, eena dän aundren Schwoaja bäden, sie met dee, hab fa an treesten. Ekj jleew, daut es väl wieet, wan wie daut kjennen doonen. Ekj well noch bäden, dan woa wie wada mea Leeda haben. Himmlischa Voda, ekj dank die noch wada fa disen scheenen Morjen. Un ekj dank die, Herr Jesus, daut wie kjennen die deenen, wie kjennen von die lieren. Un wie weeten daut, Herr Jesus, du hast dän Wajch opjemoakt fa ons, fa onse Sinden, aules waut wie brucken, die nofoljen un daut doonen waut de Bibel ons lieren deit, Herr Jesus. Ekj bäd et en Jesus sienen Nomen. Amen. Well, een gooden Morjen, jieda eena. Ekj hop, jie haben aula een gooden Morjen vondoag. Ekj feel mie hia soo väl tus aun de Kjoakj, daut ekj mie selfst hia een bät Wota hol. Mien Hauls, dee es aum Vemeddach emma nich soo goot. Ekj jleew, daut haft to doonen met daut de Koffe too scheen schmakjen deit aum Zemorjes. Jo, daut wia eene Freid, hia to sennen un mie Freid to seenen. Hia sent soo väl Framde, dee ekj hia noch nich ea jeseenen hab. Soo, ekj weet nich, wäa hia tus es ooda wäa hia Jast es, oba daut es uk nich soo important. Wie sent aula en Gott sien Hus aula welkom. Aus wie doa dan aun de lokale Kjoakj tus hieren ooda nich. Daut es een Väarajcht, waut wie haben. Jo, sea dankscheen fa ons Bäden. Miene Fru, dee es Mauteld, dee feelt nich sea goot. Dee hieet nich opp met Koppwee doonen, see nemt dee Treatments fa Cancer. Soo, daut well ekj wieda bäden fa ons. Jo, uk fa miene Fru besondasch. Daut es goanich eene leichte Tiet, doa see derchkomen. Soo, wie haben et aul beläft met äa Dad, waut derch Cancer jinkj. Daut wia schwoa. Un äare Sesta, ekj jleew, daut sent 2 ooda 3 Joa trigj, waut hia storf, hia en Seminole. Jinkj uk derch Cancer, soo daut es nich sea leicht. Soone Tieden aus daut. Wua ekj hab mie jewundat, woo Gott een Mensch fieren deit. Woo daut schauft. Wie hauden dan Dinja, waut ons soo onmäajlich schienen to sennen, daut es dan opp eemol mäajlich. Waut wie ea soo jedocht haben, daut woat kjeenmol gonen un daut daut oba jeit. Daut es een Wunda Gottes. Weet jie, Gott, dee es doa. Un hee haft ons vesproaken, ons nich to veloten, soo lang aus dise Welt steit. Jo, ekj well mien Hauls hia schmakjen. Vondoag woat et sennen, eene Ordnunk to kjrieen. Daut dieet eemol een Stootje, veleicht hab jie Jeduld met mie. Hey, wie wellen vondoag een Thema aunschieren, waut wie bloos woaren aunschieren, wie woaren lang nich derchkomen met daut. Daut es een Thema, wua väl Christen sikj vondoag äwa strieden doonen. Un ekj sull sajen, väle Christen confused sent. Un nich weeten, wua see doa met han sellen ooda waut see doamet sellen. Un nich bloos de Christen. Dit es een Thema, waut een Atheist, een Atheist, waut nich aun Gott jleeft, dee well dit Thema nich hieren. Dit es daut gaunz onjemaklichste, waut et jäwen deit. Un daut es oba een wichtjet Thema. Un daut Thema, daut nan ekj vondoag daut Jerecht. Wie weeten daut. Daut no dit Läwen sajcht ons de Bibel, daut doa kjemt een Jerecht. Weet jie, dit wellen väle Menschen nich hieren. Een Sinda jleicht dit nich to hieren. Een Atheist jleicht dit nich to hieren. Daut es waut dän onjemaklich es. Weet jie, wan dee uk nich aun Gott jleeft, hee Gott to Sied schuwen deit. Un de jratste Uasoak, wuarom eena aules well to Sied schuwen, dee jleicht daut nich to hieren, daut hee een Dach woat ver een Jerecht komen. Un väle Menschen, dee jleichen dit uk nich to hieren, besonda dee, waut doa noch en Sind läwen doonen, dee jleichen dit Thema nich. Un väle Christen vondoag, dee sent confused en dit, dee weeten nich, wua han. Weet jie, wie wieren een poa Moonat trigj noch opp eene Bibelstund, wua doa een Schaufje Christen wieren, ooda en eene Kjoakj, un Kjinja Gottes, un dee hauden dit Thema von daut Jerecht krakjt doa. Un ekj wort wada en, woo confused dee en dit sent. Un ekj wensch, wie kunnen vondoag dit soo väl kloara doadoonen, daut wie woaren Kloarheit kjrieen. Un ekj jleew nich, daut jie woaren aule met mie agreeen, oba daut es mie uk egal. Ekj jleew, some Dinja, dee woa jie aundasch vestonen, aus ekj dee kaun vestonen. Oba lot mie junt sajen, ekj hab met dit sea jestruggelt. Un besonda aus ekj een junga Prädja wia. Ekj sie noch emma junk, oba ekj wia noch mol jinja aus ekj vondoag sie. Un daut wia, ekj jleew, aun de 94 ooda veleicht, maybe 93, 94, somewhere around. Dan wia mol eene Konferenz, dee wia wiet auf von Mexiko. Un opp dee Konferenz, doa wull een Prädja räden äwa dit Thema. Oba hee jeef daut aun, daut Thema, daut 666 ut de Openboarunk. Un ekj wia soo nieschierich, ekj fua 2000 Miel, om daut Thema horchen opp dee Konferenz. Un veleicht woat junt daut vondoag soo gonen, aus mie daut aunjinkj. Dee sent nich 2000 Miel jefoaren, ekj jleew eent nich, daut hia wäa es 2000 Miel vondoag jekomen, daut Thema horchen, dee haben woll jewist, waut daut wia. Ekj wist daut. Oba ekj fua 2000 Miel, un aus ekj no Hus fua, doa wia ekj dolla confused, aus ekj doa han fua. Weet jie, daut muak mie confused. Un ekj hab, soo aus ekj säd, gestruggelt aun dit. Ekj wist, daut doa kjemt een Jerecht no dit Läwen, oba ekj kjeem derchenaunda. Un ekj well junt sajen, wuarom. Well wie mol met dit aunfangen. Hebräa Kapitel 9, Varsch 27. Doa sajcht daut soo dit. Soo steit daut Menschen Jesaz es, eemol to stoawen un no daut, daut Jerecht. Soo, ekj hab hia bloos eene huachdietsche Bibel, dee es mie daut leichtste. Dan proow ekj daut en Plautdietsch to äwasaten, daut woat nich krakjt soo sennen. Daut es dan bloos en miene Sproak äwasat. Oba veleicht hab jie aul eene Bibel met. Wäa doa Enjlisch steit ooda Spaunisch ooda waut emma, daut, wäa eene aundre Bibel haft, dee kaun daut dan en siene Sproak, waut hee kaun, daut baste vestonen. Waut sajcht dit hia em Hebräa? Dan daut Menschenjesaz, daut es eemol to stoawen un no daut Stoawen daut Jerecht. Well, daut es ons aul aula von kjlien aun jelieet, daut es nuscht waut Framdet. Oba wan jie dan dreien no Johanes, Kapitel 5, 24 un 25. Un dan, wan wie dee Varschen läsen doonen, un hia soo bloos stonen bliewen doonen, dan sent wie eenjemol confused. Dan weet wie nich krakjt, waut daut well. Wua daut han well. Soo, ekj woa dit hia wada en Plautdietsch äwasaten. Daut sajcht Jesus dit: Werkjlich, werkjlich, ekj saj junt, wäa mien Wuat hieet un jleeft dän, dee mie jeschekjt haft, dee haft daut eewje Läwen. Oba dan kjemt hia de aundra Sauz, dee sajcht, dee haft daut eewje Läwen un dee kjemt oba nich en daut Jerecht, sonda hee es vom Doot toom Läwen derchjedrungen. Weet jie, nu wia ekj confused. Ekj weet nich, woo jie dit wudden utlajen. Ekj weet nich, wua jie wudden han met dit Thema. Waut jie wudden doonen. Un nu well ekj junt sajen, latst opp de Bibelstund, wua wie wieren, doa wort dit Thema väajebrocht. Un ekj hab veschiednet äwa dit. Waut ekj en dit es, daut eenjemol doonen, un dit es ekj daut lang välmol jedonen hab. Besonda onse, wan wie denkjen aun Äten moaken. Un ekj, wan ekj foaken lang opp de Reis sie, unjawäajes sie, un väl bloos daut Äten bie de Truckstops äten doo un soo wieda. Weet jie, wan ekj opp eemol dan kaun tus bie miene Fru, wan dee haft eene Home Moltiet jemoakt, dan kaun ekj mie meist nich kontrollen, daut ekj nich too väl äten doo. Wäajen onse dietsche Frues, dee kjennen sea scheenet Äten moaken, uk miene Fru. Un irjentwua, wan ekj lang bloos hab bie Truckstops jejäten, dan woa ekj daut en, woo väl wieet daut es, onse dietsche Frues äa Äten, waut dee moaken kjennen. Daut es een besondra Säajen fa mie. Un daut sent besondre Dinja, waut ekj jlikjen doo. Un aus wie en Russlaunt wieren, dan opp eemol wort ekj daut en, wan wie en Russlaunt en een Restaurant nenn jinjen, doa kunn wie daut Äten äten, waut onse dietsche Frues moaken deeden. Wäajen väl Äten, daut kjemt von doa häa. Un ekj jlikj daut sea. Russlaunt haft sea feinet, scheenet Äten. Oba wan wie nu daut scheene doonen, ekj weet nich, waut dien favorite Moltiet es, oba ekj jlikj sea Brennerkjes, ekj jlikj Nudelsupp, ekj jlikj Sommaborscht. Un dee Sommaborscht, dee kunn wie en Russlaunt em Restaurant äten, eefach waut von de Russen jemoakt woat. Jlikj ekj sea. Un soo sent doa väl veschiedne Dinja. Wua ekj no han well, daut es dit, wan wie aul daut Äten, waut onse dietsche Frues moaken doonen, daut nu aula wudden moaken, waut emma daut es, es et nu Sommaborsch, Nudelsupp, un waut emma daut es, wie wudden daut vondoag hia aula moaken, vondoag zemorjes. Un wie wudden daut aula en een Gropen nämen. Un rieren daut scheene Äten, waut doa aula noahaftich es, dan daut aula en een Gropen nämen. Un rieren daut derchenaunda. Dan wudd wie weeten, waut wie met daut scheene Äten doonen, nich soo? Un daut es oba aules noahaftich Äten. Weetst, ekj wort opp eemol en, soo aus dit doonen väle Menschen met de Bibel. Weetst, de Bibel, dee haft aules noahaftje Äten vondoag bennen un waut ons aula needich es. Nu besonda dit Jerecht. Weetst, wan daut nich kjemt met daut, dan näm wie daut aula eemol, un daut es waut opp de Bibelstund väl mol passieet. Dan näm wie aul daut Goode, schedden daut aula en een Gropen nenn, rieren daut derchenaunda un sent wie confused. Dan weet wie nich, aus wie han Nudelsupp jehaut ooda Sommaborsch ooda waut et es jewast, daut es von aules een bät jemoakt. Oba wie weeten nich, waut wie doamet sellen. Daut kjlinjt daut eemol soo. Un dit es daut Thema eemol, weetst, waut wie doonen. Wie nämen daut un schedden daut aula en een Gropen nenn, rieren daut derchenaunda. Dan näm wie aul daut toop, wua daut von Jerecht räden deit, un aum hinjaschten Enj, dan go wie doavon, dan sent wie confused. Weeten nich werkjlich, waut wie jejäten haben. Daut wia aules Goodet, daut wia aules Noahaftjet. Oba waut es et nu werkjlich, daut ekj Kloaheit hab jekjräajen äwa daut? Soo daut, daut wia daut eemol met de Bibel. Un kjikj mol, waut et en 2. Timotäus sajen deit. 2. Timotäus, Kapitel 2, Varsch 15. Ekj kaun disen Varsch em Huachdietschen bäta vestonen. Ekj kjikj dän vondoag zemorjes noch em Enjlschen opp. Un em Enjlschen rät et von divided, daut es von utenaunda. Ekj well dee mol opp Dietsch läsen. Opp Huachdietsch sajcht et, es dit: Befleißige dich, dich Gottes als ein bewährt zu erweisen, als einen Arbeiter, der sich nicht schämen muss, das Wort des Herrn recht teilen. Schäm die nich, daut du woascht daut Wuat, sajcht daut hia em Dietschen, woascht rajcht deelen. Ekj jleew, em Enjlschen sajcht et divided. Nich soo? Sajcht daut nich divided em Enjlsch? Daut deelen, daut utenaunda. Waut jie, doot daut nich aula derchenaunda rieren. Un schedd daut aula en een Gropen nenn. Un rieet daut derchenaunda wäajen, dan weet jie, waut jie han doamet. Sat daut utenaunda. Un daut es waut wie vondoag wellen. Weetst, wan wie vondoag no dit Thema aunschieren, dan daut Thema Jerecht. Doa kjemt een Jerecht. Un daut sajen, wie woaren aula ver een Jerecht komen. Oba wie motten vondoag een kloa haben, daut wie daut Jerecht nich aula en een Gropen nämen woaren. Un rieren daut derchenaunda, wäajen wie weeten nich, wua wie han doamet. Un sent wie confused. Un ekj wensch, jie wudden mie met dit halpen, dit studieren, waut wie seenen, aus wie daut kjennen utenaunda saten, aus wie daut kjennen doa no han saten, daut wie daut vestonen kjennen, daut wie daut bejriepen kjennen. Un weetst, wan wie daut woaren vestonen kjennen un bejriepen kjennen, dan es dit eent von de wieetvollste Themas. Daut es eent, wua de dollste luren, wan de Dach es waut doa sent. Dan woa wie ons nich grulen fa daut Jerecht. Weetst, dit es wua väle Menschen sikj vondoag fa grulen. Dee grulen sikj, wäajen see sajen, wan daut Jerecht een Dach woat doa sennen. Wäajen see han nich kloa. Un weetst, hia kjemt daut välmol häa, daut Menschen sajen, du kaust daut nich weeten, daut du jerat best. Dee sent confused en dit. Dee sajen doch, daut woat sikj aum Jerechtsdach utwiesen, aus du jerat best. Wäajen doa sent Menschen, dee komen un sajen, hab wie nich dise Wunda un dit jedonen fa die? Un Gott woat, wan hee daut Jerecht helt, dan woat hee sajen, ekj kjan die nich. Un dan sajen see, woo kaust du daut dan weeten, daut du jerat best? Väle Menschen, dee woaren jleewen, well, daut steit, daut es dit en de Bibel. Weetst, doawäajen es daut needich, daut wie dit vondoag woaren utenaunda saten. Divided, daut daut utenaunda deelen, daut daut nich aula toop en een Gropen nämen, daut wie nich confused woaren met dit. Un väle, dee strugglen vondoag krakjt met dit. Weetst, Jesus haft daut sea kloa jemoakt. Un eent es, wan wie en Matäus Kapitel 25 nengonen. Weetst, mie moaken soone Jeschichten lang goanich Senn. Oba waut ons sea väl halpen deit, wan wie opp eemol kjennen een jüdischa Bibelschoollieera haben. Weetst, dan opp eemol dan kjennen ons Dinja kloa woaren. Wäajen väle von dise Dinja, dee sent en de jüdische äare Tradition jeschräwen, ooda en äare Tradition. De Juden, dee wieren sea bekaunt met dit. Un hia es eent, wan wie Matäus 25. Wie woaren de Varschen doa nich aula läsen, daut es eent, wua aul väl von jerät es un waut ons bekaunt es. Daut haundelt sikj hia om de 10 Junkfrues. Jesus, dee deit daut Himmelrikj opp eemol hia soo vejlikjen met 10 Junkfrues, dee sikj doa befrieen wellen. Ooda wie kjennen sajen, met 10 Bruten. Wie weeten daut uk, daut Jesus, hee nant siene Kjoakj, daut nant hee siene Brut. Daut es ons uk bekaunt. Soo, daut es ons uk kloa. Un hia hab wie een sea kloaret Bilt, bloos dit Bilt, waut jie dit, kjenn wie vondoag nich, väle von ons nich vestonen. Ekj hab uk lang nich kunt. Waut mie haft daut väl mol goanich Senn jemoakt, wan ekj aun de Kjast denkjen doo. Hia rät et von de Kjast. Daut sajcht hia, doa sent 10 Bruten, dee doa luren no dän Briegaum, waut doa reed moaken doonen fa Kjast. Un dan sajcht et, dee han aula äare Laumpen. Un fief von an, dee worden de Eel aula aunwauschen. Un fief, dee han äare Laumpen aum Dach, aus de Briegaum kjemt. Oba vondoag en onse Kultua, vondoag en onse Tradition, vondoag es wie Kjast hoolen doonen, moakt ons dit goanich väl Senn, nich? Soo, wie seenen vondoag kjeene Brut, waut doa eene Laump dachen haft. Un wie hieren kjeenmol irjentwua, daut nu daut Jeschrajcht kjemt, daut de Briegaum komen deit, sent hia bie goanich. Fa ons sent dise Dinja, moaken dee really vondoag nich Senn. Un daut es, wuarom wie eenjemol de Dinja nich vestonen kjennen. Un Jesus selfst rät väl von daut Jerecht. Un dit haft to doonen met daut Jerecht. Oba ons moakt daut väl mol goanich Senn, wan wie dit hia äwagonen doonen. Soo, dit es ons hia aula bekaunt, om waut et hia jeit. Oba weet jie, een Jud, dee kunn dit gaunz 100 Prozent vestonen, dee wist, von waut Jesus hia räden deed. Un wan wie vondoag kjennen trigjbekjen un seenen, woo wia de jüdische äare Tradition, woo wieren äare Dinja to dee Tiet, woo hilden see Kjast auf to dee Tiet? Weet jie, dan opp eemol, dan moakt ons daut Senn. Weet jie, to dee Tiet wia daut nich soo aus daut vondoag es. Jo, vondoag bie ons, jo, wan Junges sikj eenjemol befrieen wellen, dan kjikjen dee, wan see doa no Mexiko, eene rikje Staut, nich soo, wua doa woat een rikja Foarm sennen. Wäajen see erwoaten, wan see sikj doa woaren hanfrieen, de Schwiavoda, dee woat an dee Jelt, wan see daut haben, Goot von Tus jäwen. Un väle, dee befrieen sikj met daut Jelt, dee befrieen sikj goanich met däm Jelt, wäajen see. Oba to dee Tiet, weet jie, dan wia daut aundasch. To dee Tiet, wan doa uk een rikja Schwiavoda wia, däm Jelt, dee wia to dee Tiet goanich available, daut dee bloos groot to han wia noch met een Oafgoot von Tus. Nu, to dee Tiet deed een Briegaum, ooda een Jung, waut sikj doa wull befrieen, dee schauft sikj ieescht selfst waut Jelt toop, un dan fua dee no dän Schwiavoda, un dan betold hee fa siene Brut. Dee must sikj eenich woaren met dän Schwiavoda. Un wan dän Schwiavoda daut nich jenuach Jelt wia, waut de Jung kunn han, dan kunn hee dän, ooda de Jung haud, dan kunn hee dän Jelt bloos goanich han. Daut wia goanich soo eefach aus daut vondoag es, daut de Jung noch een grootet Habengoot wia. Un daut es, aus et to dee Tiet wia. Wie weeten daut von Jakob. Jakob, aus hee sikj befrieen deed, hee schauft fa eene ieescht 5 Joa, dan kjrieech hee dee nich. Dan kjrieech hee aunjeschmäat. Un dan schauft hee noch fa de aundre. Weet jie, daut wia goanich soo leicht, bloos fa een Jelt holen un dan sent wie befriet un dan kjrie wie noch eene Städ von Tus met Vee un waut emma daut Mood wia. Nu, to dee Tiet wia daut aundasch. Weet jie, een Jude kunn daut vestonen. En de Judentradition, doa wia daut soo steit. Un daut, woo wie en Jesus dit hia vetalen deed. Doa wia daut soo steit. Wan sikj een Jung wull befrieen, Un hee sach no Mejal, dan fua hee no de Schwieaelren un no dän Schwiavoda un dan beräd hee ieescht een Pries. Un wan dee sikj met dän Schwiavoda eenich wort, dän Pries, dan, wan daut ieescht wia, dan told hee dän Pries fa de Brut. Un dan wia daut soo, dan jinkj de Jung trigj no sienen Voda, wua hee tus jehieed, un dan muak hee doa eene Städ reed. Weetst, un daut kunn eemol een Joa dieren un daut kunn 2 Joa dieren, bat de Jung wudd siene Brut holen. Oba de Brut, dee wist kjeenmol nich, wanea de Jung wudd komen. Un waut doa dan välmol passieed, wan de Jung dan no Hus jinkj un muak de Städ reed fa siene Brut, waut doa sull siene Fru sennen, dan wia daut aundasch aus daut vondoag es. Dan wudd de Jung de Kjast plonen, wie bie ons es daut bekaunt, nich, daut opp eemol eene Kjast wia, un dan sajcht daut doa, daut hia es eena nenjekomen en dise Kjast, dee haft nich daut Kjastkjleet aun. Es ons daut bekaunt? Ekj weet nu nich krakjt, wua de Varsch es, oba ons es daut aula bekaunt, nich soo? Un dan sajcht daut, dan woat dee rutjeschmäten en de Finsternis nenn. Wäajen to dee Tiet wia daut soo, de Jung deed de Kjast plonen. Vondoag es daut aundasch. Vondoag plont de Jung de Honeymoon un de Brut, dee plont de Kjast, nich soo? Wäajen de Junges, dee es de Kjast nich werkjlich en, de Junges es dän Honeymoon en. Oba to dee Tiet wia daut aundasch. To dee Tiet wia daut soo, de Jung, dee wudd de Kjleeda utseenen un dee wudd aul dee, waut hee enloden deed, fa dee wudd hee rein aula een Kjleet kjeepen. Un wan doa wäa daut Kjleet nich haud, daut wia een sea kloaret Tieekjen, daut dee hia doa bloos nich haud. Dee kunn doa bloos nich sennen. Un daut es, waut doa passieed. Wan dee sikj wia eenich jeworden, dis Jung met dän Schwiavoda, dan jinkj hee no Hus. Hee wudd aul de Kjleeda reed moaken fa dee, de Kjleeda utläsen un waut emma daut sull sennen, fa dee, waut hee enloden deed. Un dan kunn et veleicht een Joa ooda 2 Joa, wan emma de Jung jleewd, nu kaun hee daut erfoaren. Dan sajcht daut hia opp eemol medden enne Nacht, dan hieeden dise Bruten opp eemol daut Jeschrei, de Briegaum kjemt. Soo es fa ons vondoag uk framd, nich? Daut moakt ons vondoag goanich sense un jeft uk vondoag goanich mank onse Kjast. Oba hia wia daut soo. Weetst, na, Entschuldigung. Dan wudd dis Jung opp eemol om een Joa wieda, ooda 2 Joa wieda, dan wudd hee sienen best man schekjen. Dee waut vondoag veleicht wudd dän Rinj droagen, dän wudd hee dan schekjen enne Staut nenn, met een Jeschrei no dise Hus äa Brut, daut säd: "Nu kjemt de Briegaum." Un dan, de Briegaum, dee wudd nich gaunz bat de Brut äa Hus komen. Dee wudd bloos een jewesset de Brut entjäajenkomen doano, dan wudd hee sienen best man schekjen met dit Jeschrei: "De Briegaum kjemt, de Briegaum kjemt", soo aus wie daut jeläsen haben en Matäus 25. Un dan wia doa dit Tieekjen. Wan dee Brut wudd rutkomen met de Laump enne Haunt un dee Laump wudd dachen, dan wia daut daut Tieekjen, dit wia noch emma jeldich. Oba weetst waut doa passieren deed to dise Tiet eenjemol? Hia sajcht daut, wäajen daut soo lang vetrakjen deed, bat de Briegaum kjeem, wieren doa fief äare Laumpen utjegonen. Weetst waut doa passieren deed? Dit wia eene Priefungstiet en dee Tiet, waut dis Jung engaged wia. Dit wia eene Priefungstiet, wua de Fru noch kunn äa mind changen, ooda de Brut. Un daut es waut eenjemol passieren deed. Eenjemol jeef de Brut opp, dan läd see de Laump to Sied. Un wan de Briegaum dan wudd met sien Jeschrei komen, sien best man wudd schekjen met dit Jeschrei, un de Brut wudd nich rutkomen met de Laump am entjäajen, dan meent daut soo väl, de Kjast wia jecancelt. Ekj hab et vestonen. Un jie kjennen et gaunz krakjt vestonen. Ons moakt daut, wie sent met dise Kjast nich bekaunt. Waut jie en hia, waut Jesus deed, explained to de Juden sien Wadakomen. Wan hee wudd wadakomen. Un dit es waut wie nu wellen. Weetst, wie hauden jeläst, daut doot dit uteneen sajen. Un dit kjenn wie nich aula toop en eene Grupp nämen. Weetst, doa sent twee Wadakomen von Jesus. Ieescht kjemt hee, waut wie en 1. Tessalonicha 4 finjen doonen. Hia kjemt hee siene Brut holen. Oba dan woat hee nich gaunz bat opp de Ieed komen. De Bibel, dee sajcht ons doa en 1. Tessalonicha 4, dan kjemt hee bat enne Wolkjen un dan woat de Entrikjunk sennen, de Rapture, nich soo? Veleicht sell wie de Varsch läsen, oba ekj jleew, daut woat ons too väl Tiet. Läst junt dee tus no. Doa sent twee Wadakomen Jesus. Un weet jie, wie doonen daut eenjemol, dee aule beid en eene Grupp nämen, rieren dee derchenaunda un woaren confused. Wan Jesus woat wadakomen, nu toom daut ieeschte Mol, dan kjemt hee nich bat opp de Ieed. Dan kjemt hee siene Brut holen. Un weet jie, dee waut doa woaren em Gloowen sennen, bie dee waut et noch jeldich es. Jesus, dee haft dän Pries betolt. Un daut finj wie en Matäus Kapitel 26, wua hee met dän Voda sikj eenich woat äwa siene Brut. Hee sajcht: "Voda, wan et mäajlich es, dan well ekj disen Pries nich tolen." Daut wia een Pries, waut doa sea dia wia. Een Pries, waut hee sea schwierich schien to betolen. Dit wia een Pries, waut hee tolen deed fa siene Brut, wua daut Schweet to Bloot drepen un vewaundlen deed. Un daut schien am schwierich. Oba Gott säd, de Voda, dee säd: "Dit es de Pries fa de Brut. Un wan du de Brut best, dit woascht du betolen." Krakjt soo aus de jüdische Vodasch dan väl mol säden. Dee jeewen een Pries fa de Brut. Un wan de Briegaum nich soo väl haud, om de Brut betolen, dan jeef et daut bloos nich. Un hia deed et krakjt soo. Aus Jesus no dise Ieed kjeem, hia soo en Matäus 26, daut es eene Städ, wua hee met dän Voda Pries beräden deed. Un dit es een diera Pries. Dän haft hee fa mie un fa die jetolt. Doa deed hee Pries beräden. Un dan sajcht hee en Johanes 14: "Nu go ekj han, trigj no mienen Voda, de Städ reed to moaken fa miene Brut." Gaunz exactly waut hee säd doa to de Juden, soo aus hee doa de Kjast met dise 10 Bruten deed. Jesus, dee brinjt et doa sea, sea kloa rut. En Johanes 14 sajcht hee: "Ekj go nu de Städ reed to moaken." Weet jie, Jesus siene Brut, siene Jemeent, de Kjinja Gottes vondoag, wie vondoag, wie weeten, daut Jesus, dee kjemt wada. Oba daut sajcht, daut weet nich mol de Enjel em Himmel, wanea dit woat passieren. Wie weeten daut nich. Daut kaun irjent eene Tiet. Hia soo en 1. Tessalonicha 4 sajcht et, doa woat eene Posaun blosen. Krakjt soo aus dan, aus de Briegaum doa no siene Brut jinkj, soo woat et nu uk sennen, doa woat eene Posaun blosen. Un dan woat dise Entrikjunk passieren von Jesus siene Jemeent. De Rapture. Daut woat bloos opp eemol en een Uagenblekj. Daut sajcht Paulus en 1. Korinta 15. Doa sajcht hee: "Ekj well junt een Jeheemnis sajen." Dit es een Jeheemnis. Een Jeheemnis es soont, waut väle Menschen nich vestonen kjennen. Sajcht hee: "Ekj well junt een Jeheemnis sajen." Daut woat bloos opp eemol en een Uagenblekj, dan woaren de Christen aula wajch sennen von dise Ieed. Weet jie, dit es wua väle Kjoakjen ooda Christen sikj vondoag met strieden doonen met dit, un daut es nich waut wie wellen. Wie wellen vondoag seenen, Kloarheit to kjrieen, un mien Ziel, waut mien Ziel es en dit, waut mien Point es en dit, daut es ons seenen Moot to spräakjen. Weet jie, daut wie woaren Gloowen hoolen. Daut wie nich woaren oppjäwen. Daut wie nich woaren onse Laumpen loten utgonen. Daut wie nich woaren soo denkjen, daut haft aul soo lang jedieet. Daut wie nich woaren ons Mind changen. Weet jie, wie sent boolt waut doa. Wie weeten nich, woo dicht bie. Daut sajcht ons daut Wuat nich. Daut Wuat sajcht ons, daut weet nich mol de Enjel em Himmel. Oba daut kaun sennen, daut et vondoag kaun passieren, daut dit Jeschrech woat doa sennen. Daut Jesus woat siene Brut komen holen. Daut kaun sea leicht sennen, daut et vondoag woat passieren. Kaun uk noch een Joa dieren, kaun een poa Joa dieren. Soo, wie weeten daut nich. Wie weeten nich dän Dach. Okay, oba nu kjrie wie daut Jerecht. Soo, en Johanes, doa haud wie jeläst, daut de Kjinja Gottes, dee komen nich en daut Jerecht. Daut sajcht, see sent vom Doot toom Läwen derchjedrungen. Sajcht, oba aule Menschen, dee komen em Jerecht. Soo, woo komen wie dan nu kloa met dit? Wan dise Jemeent, wan Jesus nu woat wada komen, waut doa Un wie aus Kjinja Gottes sent opp eemol haustich wajch. Wua es ons Jerecht? Woo kjemt daut? Weetst du, soo aus doa twee Wadakomen Jesus sent, soo sent doa uk twee Jerechta. Soo aus doa twee Wadakomen Jesus sent, sent doa uk twee Läwensbieekja. En Openboarunk, daut gaunz latste Kapitel, doa läsen wie, daut doa woaren Bieekja opjedonen. Un wäms Nomen nich woat en daut Buak em Läwen sennen nenjeschräwen, dee jeit veloaren. Sajcht ons sea kloa. Weetst du, en daut Buak, doa saul mien Nomen nich bennen sennen. Daut es väl jesajcht. Weetst du, hia sent väle Menschen vondoag confused. Daut es nich vondoag daut Jerecht un daut Läwensbuak, wua mien Nomen bennen steit. Ekj vondoag aus een Kjint Gottes, aus Jesus siene Brut, doa es een aundret Läwensbuak. Ekj sie en daut Läwensbuak nenjeschräwen aus siene Brut. Ekj weet nich, woo wiet wie woaren komen met dit Thema vondoag. Weetst du, wan wie too lang woaren, dan woa jie nich behoolen kjennen. Dan woa jie veleicht confused woaren. Un daut es waut ekj nich well. Un daut es waut wie aula, daut es waut wie nich wellen vondoag. Oba kjikj mol, wan de Bibel je sajcht, daut wie komen aula ver een Jerecht. Well wie mol seenen, wan jie woaren de Bibel dise Wäakj studieren, daut jie daut woaren uteneen saten. Daut doa es een Jerecht fa siene Brut, fa de Kjinja Gottes, waut vondoag aul Kjinja Gottes sent, oba doa es een Jerecht, wua de Welt woat jerecht woaren. Weetst du, daut sent twee veschiedne Dinja. Wie komen aula em Jerecht. Un wan wie nu no dit Jerecht gonen, wua wie aus Jesus siene Brut woaren jerecht woaren. Un daut finj wie en 1. Korinta Kapitel 3. 1. Korinta Kapitel 3, doa sajcht Paulus, es dit opp eemol to de Korinta, hee sajcht, een aundra Grunt kaun nich jelajcht woaren aus dee, waut doa jelajcht es, woona Jesus Christus es. Daut sajcht en 1. Korinta Kapitel 3, Varsch 11. Doa sajcht et, een aundra Grunt kaun doa nich jelajcht woaren aus dee, waut doa jelajcht es, woona Jesus Christus es. Nu sajcht et doa, wan oba wäa opp disen Grunt but, aulsoo opp Jesus Christus. Un ekj jleew, wie kjennen hia sajen, een aundret Jerecht woat doa nich sennen aus Jesus Christus. Een aundra Grunt woat doa nich sennen. Nu sajcht et em 12. Varsch, wan wie nu seenen, opp disen Grunt to buen, sajcht daut Golt ooda Selwa ooda Ädelsteen, Holt ooda Stoppel, soo woat en jieda sien Woakj openboat woaren, dan de Dach, dee woat et kloa moaken. Soo, fa wäm es dit Jerecht? Daut de Dach, dee woat et kloa moaken. Dan saj ekj, nu kjikj, woo jie doa opp buen dan. Jo, de Dach, dee woat et kloa moaken. Sajcht et dan soo derch Fia. Un sajcht et oba, wäm sien Woakj, en jiedrem sien Woakj, daut woat derch Fia gonen. Un dan sajcht daut, woat oba dien Woakj bliewen, daut du doa jebut hast, dan woascht du een Loon kjrieen. Waut sajcht et hia soo nu wieda? Woat oba dien Woakj vebrennen, dan woat Schoden lieden. Un nu kjemt hia eent hinjaraun, hinja dit, em 15. Varsch. Doa sajcht et, hee selfst oba woat jerat woaren. Woo vestonen wie dit vondoag? See, du kjemst nich ver een Jerecht. Un daut Fia, daut kjemt äwa. Un daut sajcht, daut Stroo, Stoppel, daut woat vebrennen, oba daut Golt un Selwa woat bewoat bliewen. Un dan sajcht et, von dien Stroo un Stoppel woat Schoden lieden, oba du selfst best jerat. Woo kaust du dit vestonen? Weetst du, dit haft mie soo confused jemoakt. Ekj weet nich, woo du daut vondoag vesteist. Ekj weet nich, aus die dit vondoag confused moakt. I don't know. Veleicht hast du vondoag een gaunz aundren Endruck äwa dit. Oba dan, wan et sajcht, oba hee selfst woat jerat. Na jo, nu woa wie veleicht stuck sennen, nich soo? Na, weetst du, dit es daut Jerecht. Un Jesus woat siene Jemeent holen, siene Brut woat komen. Wie woaren von dee, waut je some Menschen dee sajen, von dee, wan wie dise Welt hia woaren derch sennen, wie woaren nuscht weeten, ons woat nich trigj jankren no dise Welt, un doa stemm ekj von dee met en. Waut some Menschen dee sajen, von dee, wan wie dise Welt hia woaren derch sennen, wie woaren nich weeten, waut wie sent derchjegonen opp dise Welt. Oh, wie woaren 100 Prozent weeten. Weetst du, wan dee Kjast doa ieescht woat sennen, wua Jesus siene Jemeent holen woat, doa woat aul daut Stroo, waut ekj un du jebut haben, daut woat derch een Fia gonen, daut Stroo, daut woat nich met nenkomen. Dise Kjast, dee woat bloos von Golt un Ädelsteen, woat doa soo sennen en dise Kjast, daut Stroo. Un daut Stroo, waut ekj un du von dee jebut haben, daut woa wie rein aula seenen, un dit es daut Schoden, waut ekj un du woaren lieden. Weetst du, dan denkj ekj von dee aun ons Mennoniten Kjoakj, waut eene lange History von Christen haft. Woo väl Stroo, met woo väl Stroo sank wie ons von dee en de Kjoakj. Ooda bloos Tradition es, ooda bloos Stroo es. Un weetst du, wan ekj ieescht woa opp dise Kjast sennen, dan woat daut Stroo doa aula ver dän Dach komen. Dit es daut Jerecht, wua de Kjinja Gottes derchgonen. Dit es nich daut Jerecht, wua de Welt jerecht woat. Daut sajcht Johanes sea kloa. Wan du von dee Jesus aunnemst aus dien perseenlicha Heilaunt un du woascht een Kjint Gottes, dan kjemst du nich en daut Jerecht. Un daut es daut Jerecht, wua dise Welt woat jerecht woaren. Weetst du, wie woaren hanjerekjt woaren, soo aus et en 1. Tessalonicha 4 sajcht. Un dan woat de Kjast doa sennen. Un weetst du, waut soo interessaunt wia en de jüdische Tradition, wan de Briegaum siene Brut hold un de Brut noch, opp Spaunisch saj wie de acuerdo wia, daut dee noch envestonen es, hee siene Brut holen deed, dan hold hee dee no Hus, un dan wort daut toojeschloten, daut Hus, wua hee dee han holen deed, un dan hilden see fa 7 Doag de Kjast. Un wan dee 7 Doag ieescht om wieren, dan wees hee siene Mumkje, siene Fru to de Public. Oba 7 Doag hilden see de Kjast. Waut en de Bibel sajcht ons von dee krakjt dit selwje, daut finj wie en Daniel. Wan dise Entrikjunk ieescht woat passieren, dan woaren hia noch 7 Joa opp dise Ieed sennen. Un wan dee 7 Joa ieescht woaren opp dise Ieed derch sennen, want wie haben von dee nich Tiet, en Daniel nenn to gonen, oba wan dee 7 Joa ieescht woaren derch sennen, waut wie doa woaren Kjast haben, wan Jesus ieescht wada kjemt no dise Ieed, dan kom ekj un du, wan ekj un du Kjinja Gottes sent, wan hee rauf kjemt opp dise Ieed, dise Ieed to rechten, dan kom wie met am toop rauf. Daut es de Bibel von dee kloa. Wie kjennen von dee väl Schreftstäden. Weetst du, dit es daut Jerecht, wua de Kjinja Gottes woaren jerecht woaren, wua mien Stroo. Weetst du, wie haben von dee, un je dolla ekj de Bibel studia, un je ella ekj woa, un ekj trigjkjikjen doo en mien Läwen, ekj kaun von dee Stroo seenen. Un wan ekj ieescht woa opp dise Kjast sennen, dan woat doa noch mea Stroo ver dän Dach komen. Oba aul daut Golt, weetst du, waut wie jebut haben, daut es daut, wua wie dän Näakjsten jeholpen haben, wua wie dän Näakjsten, wan Jesus sajcht, daut een, waut du von de Jerinjste jedonen hast, daut hast mie jedonen. Un daut es de loutre Golt. Daut woat doa oppdachen, fa daut woa wie Loon empfangen, fa daut woa wie Loon kjrieen. Oba weetst du, met de Pickenräda, Schlaubbekjsen un waut emma, wua wie ons jesträden haben, un von Rock un Blues un ekj weet nich, waut wie aula oppnämen kjennen, wua wie ons eensjemol aus Kjoakj äwasanken doonen von dee, waut doa bloos Tradition es, weetst du, daut Stroo, daut woa wie doa aula to seenen kjrieen. Wua wie dän Näakjsten veleicht nich lieden kjennen, wan hee sikj een bät aundasch kjleeden deit aus ekj. Wan wie dän nich lieden kjennen, wan hee een kjlien bät aundasch steit, wan hee mie nich gaunz rajcht behaundelt haft. Weetst du, aul soone Dinja aus daut, daut Stroo, daut woa wie een Dach aula doa ver ons kjrieen. Derch daut Jerecht, doa go wie, doa woaren onse Woakjen jerecht woaren. Na jo, woo sell wie un woo lang well wie noch aun dit Thema räden? Woo lang kjenn jie oppnämen, daut wie nich woaren dit aula en een Grupp nämen un wada daut scheene Äten derch een aundret rieren? Ekj weet daut nich. Wie woaren oba woll kort nu no daut aundre Jerecht gonen, waut doa woat opp dise Ieed sennen, waut wie motten dise Jerechte vondoag uteneen saten. Jesus kjemt dise Ieed to rechten. Aposteljeschicht, Kapitel 1, doa finj wie Jesus, aus hee nom Himmel fua. Dan sent siene Jinja doa betriebt. Aposteljeschicht 1, Varsch 10 un 11. Un dan, aus Jesus nom Himmel foat met de Wolkjen, dan stonen de Jinja trurich un kjikjen am hinjaraun. Dan opp eemol dan seenen see doa krakjt twee Enjel stonen bie an. Dan sajcht et doa: "Jie Mana von Galiläa, wuarom kjikj jie disen Jesus hinjaraun?" Sajcht see: "Krakjt soo aus jie disen seenen nom Himmel foaren, krakjt soo woat hee trigjkomen." Oba wie motten dit nu vestonen, wan Jesus woat trigjkomen met de Wolkjen, waut opp dise Ieed, dan well ekj un du doa aul met sennen. Veleicht es die daut framd, oba wan du vondoag een Kjint Gottes best, wan Jesus woat trigjkomen met de Wolkjen, dan well ekj un du doa met sennen. Un daut es de Bibel vondoag gaunz kloa. Hee kjemt met siene Heilje trigj. Weetst, väl Menschen, dee haben daut soo to hoolen, wan et rät von de Heilje, daut sent bloos de Enjel em Himmel. No, de Heilje, daut meent, jeft hee gaunz kloa rut, daut es siene Brut, siene Jemeent, de Kjinja Gottes. Un dan kjemt hee trigj, wan hee ieescht en de Wolkjen trigjkomen deit. Weetst, dit ieeschte Mol komen nu, daut es nich visible. Daut woa wie nich seenen. Dan woa wie bloos aunjerecht woaren. Oba de Bibel, dee sajcht ons daut sea kloa, wan wie mol no Lukas Kapitel 24 dreien, daut wan hee ieescht woat toom tweeden Mol wadakomen, wan hee ieescht met de Wolkjen kjemt, hia soo waut opp de Ieed, dan es daut sechtboa. Dit woaren de Menschen seenen, un daut sajcht daut mea aus opp eene Städ, daut sajcht daut en Openboarunk Kapitel 1. Doa sajcht et, wan Jesus ieescht woat trigjkomen met de Wolkjen, hia waut opp de Ieed, daut woat sechtboa sennen. Weetst, dan kjemt hee, wan hee ieescht woat sechtboa komen met de Wolkjen, dan kjemt hee de Welt to rechten. Dan kjemt hee nich de Kjinja Gottes to rechten. Dan sent de Kjinja Gottes doamank aun. Oba daut es noch een Dinkj. Hia woa jie, ekj weet nich, veleicht nich gaunz agreeen. Hia sajen some Menschen, weetst, dise 7 Joa woat de Kjast woat sennen. En dee 7 Joa woaren sikj hia opp de Ieed noch Menschen bekjieren. Un en dee 7 Joa woat daut Evangelium, soo aus daut sajcht en Matäus 24, noch eemol opp de gaunze Welt vespreet woaren. Weetst, un doawäajen es mie daut vondoag wichtich, daut wie dise Bootschoften woaren opptieekjnen. Daut wie dee woaren en YouTube nämen. Wie hauden some Joaren trigj waut jedocht, daut noch een iCloud jeef, nich? Ooda waut irjentwua, wua es dee? Ekj weet nich von. Oba en ons Phone, doa wua wie een iCloud nämen, dan onse Bilda doa nämen, wan daut Phone dan irjentwua en de garbage nenn jeit, dan kjricht wie een freschet, dan holen wie dee doa rauf. Weetst, un ekj jleew, Gott, dee fieet daut disen Wajch. Doa woaren en iCloud uk väl Bootschoften openboat woaren, wan de Christen ieescht woaren wajch sennen. Dan woaren väle Bootschoften noch ut de iCloud rutjeholt woaren. Un de Menschen, dee woaren dee hieren. Ekj jleew, daut es sea wichtich vondoag, daut wie dee woaren en YouTube nämen un daut wie dee woaren soo steit utspreeden. Wäajen ekj jleew, wan de Jemeent ieescht woat wajch sennen, dan woat hia noch 7 Joa jeprädicht woaren un Menschen, dee woaren sikj noch bekjieren en dee 7 Joa. Soo, wie kjennen doa vondoag nich en daut wiet nenn gonen. Oba nu en Matäus 24, doa Varsch 29. Hia sajcht daut, waut hia en dee 7 Joa, dan woat eene groote Triebsal sennen opp dise Ieed. Un Jesus, dee sajcht daut hia sea kloa, sajcht hee, soo jlikj, sajcht hee, no de Triebsal, dan woat de Sonn un de Mon, dee woat äaren Schien velieren, un de Stierns, dee woaren vom Himmel faulen, un de Kraften vom Himmel, dee woaren schaddren. Un dan sajcht et, un dan woat daut Tieekjen komen. Von de Menschensän aum Himmel. Un dan woaren vekloagen aule Velkja opp de Ieed. Un dan, sajcht et, woaren see seenen Jesus trigjkomen, dan kjemt hee visible. Sajcht daut enne enjelsche Bibel uk soo? En dän 39. Varsch, Matäus 24, 39, de latste Poat doa. Daut sajcht, dan kjemt hee visible, dan woaren de Menschen daut seenen. Weetst, wan de Menschen daut ieescht woaren seenen, dan kjemt hee met siene Jemeent too. De Entrikjunk, dee es jewast, waut wie hauden en 1. Tessalonicha 4, wua hee siene Jemeent doa enne Loft nenholen deed. Oba nu, wan hee ieescht met de Wolkjen kjemt, soo aus de Enjel säden to de Jinja, wan hee ieescht woat met de Wolkjen trigjkomen. Weetst waut, leewa Frint, wan du noch kjeenmol best en Israel jewast, wan du een Kjint Gottes best, wan dise Entrikjunk woat passieren, dan kjemst du met Jesus too, krakjt doa, wua hee nom Himmel fua. Doa kjemt hee rauf met siene Jemeent. Un dan woascht du en Israel sennen, wan du doa noch kjeenmol jewast best. Frei die doatoo. Wan du een Kjint Gottes best, du woascht dän Himmel seenen, oba du woascht Israel uk een Dach seenen. Weetst waut, wan daut Jerecht es, waut sennen, dan kjemt hee dise Welt rechten. Dan froag jie veleicht noch, woo woagst du daut, dit to sajen? Well, dan läs bloos 1. Korinta Kapitel 6. Doa deit Paulus opp eemol de Korinta, hee nemt dee hia een bät sea väa. 1. Korinta Kapitel 6, well, wie woaren Varsch 2 aunfangen. Wie räden ieescht von daut some sajen, daut wan Jesus woat trigjkomen met siene Heilje, daut sent bloos de Enjel, nä. Siene Heilje, daut meent hee eefach de Kjinja Gottes. Siene Brut, siene Jemeent, dee nant hee siene Heilje. Nu horcht, waut hee hia sajcht, waut Paulus hia to de Korinta sajcht. Weetst, de Korinta, dee hauden uk sea, sea väl Stroo en äa Läwen. Dee sankten sikj met Dinja, eefach Dinja, waut doa bloos, wie kjennen sajen, nuscht aunhelt. Un waut see dan deeden met äare Dinja, wua see sikj met sanken deeden, waut doa nuscht aunhelt, dan jinjen see nom Judge. Nu saul de Onjerajchta, waut doa nich mol een Kjint Gottes wia, dee saul fa an eene Entscheidunk moaken. Un dan nemt Paulus an hia opp eemol väa un dan sajcht hee: "Nu hieet mol opp met dien Sanken", sajcht hee. Dan sajcht hee hia en 1. Korinta 6, Varsch 2, sajcht hee: "Weet jie daut nich?" Nu horcht. "Weet jie daut nich, daut de Heilje de Welt rechten woat?" Weet jie daut nich? Hee sajcht: "Hieet mol opp met dise onschulje Dinja, wua jie junt met sanken un loten junt beleidjen." Un dan go jie no een onjerajchta Rechta, dee saul daut nu rajcht rechten, sajcht hee: "Hieet mol opp." Sajcht hee: "Weet jie daut nich, daut jie een Dach woaren de Welt rechten?" Du vondoag aus een Kjint Gottes woascht doabie sennen, wan dise Welt woat jerecht woaren. Hee sajcht: "Kjikj die mol dit aun." Un dit es waut mie vondoag ons Jakob Moot to spräakjen. Un ons vondoag kloa to moaken, wäa sent wie werkjlich aus Jesus siene Brut? Wäa sent wie werkjlich? Weetst du, wie sent hia emol een Blottpuddel jegonen, schwoare Tieden jegonen em Läwen. Oba ekj well junt vondoag een Dinkj sajen, de schwoare Tieden, wua wie derchgonen, un waut mie vondoag mootich hoolen woat, waut mie vondoag Krauft jäwen woat, derch de schwoare Tieden derchtogonen. Nu uk derch dise Krankheit, wua wie derchgonen. Weetst du, waut mie Moot jäwen woat? Daut es de Tookunft. Daut es daut, waut doa ver mie lijen woat. Daut es daut, wäa ekj een Dach aun Jesus, wäa ekj aun Jesus sie. Daut es, wäa ekj een, weetst du, vondoag opp dise Welt feelt sikj daut eenjemol soo, aus de Onjerajchtichkjeit, jo, dee nemt Äwahaunt, daut sajcht Jesus. Wie läwen vondoag en eene Welt, wua wie mank soo väl Corruption sent, Onjerajchtichkjeit. Un doa mank woa wie eenjemol mootloos. Oba waut Paulus hia well sajen to de Korinta un to de Kjinja Gottes vondoag, daut jie woaren Moot hoolen. Hoolt Moot un kjikjt mol, wäa jie sent. Sajcht hee: "Weet jie daut nich, daut jie een Dach woaren de Welt rechten?" Wan nu de Welt, sajcht hee, von junt jerecht woat, sent jie dan nich wieedich, sajcht hee, jerinje Dinja unja junt to leesen? Dan sajcht hee em dredden Varsch, weet jie daut nich, sajcht hee, daut wie een Dach äwa Enjel rechten woaren? Wäa sent jie, sajcht hee en de Korinta, kjikj mol. Wan jie opp eemol woaren no dise Tookunft kjikjen, wäa jie sent, aus Jesus siene Brut, un en dit Jerecht woaren sennen, sajcht hee, un kjikj mol, een Dach woa jie äwa Enjel rechten. Weet jie daut nich? Dan sajcht hee, woo väl mea äwa de Dinja, äwa daut irdische Läwen, sajcht hee. Wan jie nu Striedsachen haben, sajcht hee em vieeden Varsch, wan jie Striedsachen haben äwa Dinja, waut en jun irdischet Läwen, dan sat jie dee no een Rechta, dee doa de Jemeent veachtet. Un kjikj mol vondoag, soo väl Kjinja Gottes. Een ieewa Maun un Fru vondoag, waut sikj scheiden wellen. Dee gonen no een onjerajchta Rechta, wäajen de Maun, dee well een Rajcht haben, daut hee rajcht es, hee well dän Rechta daut mol wiesen, daut siene Fru orrajcht es. De Fru jeit eensjemol nom Rechta un well dän Rechta daut mol wiesen, daut de Maun orrajcht es. Strieden ons äwa Dinja. Oba kjikj mol, wäa wie werkjlich sent. Wie woaren de Welt rechten. Weet jie, vondoag em White House, en de Supreme Court, doa sent dee vondoag sea väl to kjlien too. Dan noch soogoa een federal judge, waut doa sitten deit, dee woat ons vondoag uk seenen. Oba denkj doaraun, leewa Frint, wan du een Kjint Gottes best, ekj doo kjeen rechten vondoag. Oba veleicht kaun et sennen, daut vondoag en de Supreme Court, de federal judge, dee woat een Dach doa verbie komen, wua du woascht sitten, wua dee woat jerecht woaren. Kaun et sennen, jo, ekj jleew jo. Ekj weet nich, woone doa woaren Kjinja Gottes sennen von dee, woone nich. Daut es nich, waut ekj well sajen. Oba denkj, wäa du best. Wan du vondoag nich en de Supreme Court aunfoten kaust. Oba een Dach woascht du doa sitten met Jesus toop. Un du een Kjint Gottes best. Dan kjemt veleicht Joe Biden doa verbie. Un dee woat von die jerecht woaren. Du woascht bie daut Jerecht bie sennen. Du woascht doa opp disen Troon sitten. Opp disen witten Troon met Jesus Christus toop. Daut saul ons Moot jäwen, nich soo? Weet jie, wie woaren vondoag schluten hia met ons Thema. Ekj weet nich, aus du hast Kloaheit jekjräajen äwa dit, äwa daut Jerecht. Oba veleicht hast du irjentwua een Aunfank jekjräajen, daut du dit woascht studieren. Un ekj hop, du deist dit studieren. Un deep studieren. Un ekj hop, die jeft uk Moot, uttehoolen en dise Tiet, onse Laump dachen to loten, aus Christ nich opptojäwen. Daut es, waut hee ons well Moot toospräakjen. Lot ons oppstonen. Ons Voda em Himmel, wie danken die noch wada vondoag zemorjes. Herr, wan wie dise Welt aunkjikjen, dan seenen wie aul de corruption, aul de Krankheit, aul de negative Dinja. Oba Gott, wan wie en dien Wuat nenkjikjen un wie die aunjenomen haben aus ons perseenlicha Heilaunt, dan seenen wie doa eene freidende Tookunft en ons Läwen. Wua de Entrikjunk anytime, boolt kaun passieren. Wua wie woaren wajchjeroopt woaren. Un wan wie dan aul jestorwen sent, dan woa wie oppstonen. Un dan woa wie die entjäajen, soo aus et en 1. Tessalonicha 4 sajcht. Oba Herr, wie seenen uk, wan wie ons Läwen kjikjen, daut doa woat aun Stroo aula openboat woaren. Un Herr, doa es soo väl Stroo en ons Läwen. Halp, daut wie woaren werkjlich fokussen aun de goldne Dinja, waut doa sent. Daut de Seelen kjennen jerat woaren. Aun dien Rikj, aun dise Kjast, waut doa aum komen es. Herr, wie bäden hia fa dise Kjoakj. Mucht see, dise Kjoakj hia vondoag, un jieda eena, waut hia bennen es, een Licht sennen. Un mucht dee doch kloa haben, daut dee siene Laump woat dachen loten, daut dee woat Gloowen haben un du woascht bat enne Wolkjen komen. Un dee Posaun woat blosen. Wie froagen wada no dien Säajen fa ons un fa disen Dach. En dienen Nomen, Jesus.